Ega nurisungura gusa, uri na shetani. Erega ijisho rigukunda n'iritagukunda uraribona. Nta mahera mfise je, Bidega mperuka kumuhemba. Ndatangaye kandi ndumiwe. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Urumva rero bite mbe kwanza Goreti gute? Goreti ari muhira. Kuba muhira aho ndabizi ko aba muhira. Aho ndashaka ameze gute, amerewe gute? Hari muhira, arakomeye. Ama nagira ndakubwire ko Goreti hajya abaye iwawe ntabayeho neza. Wavyumvise we, ico gituma yanakwirukanye bwa busutwa bwawe. Oya, je ujya musi sinanje nzanye n'ubusutwa, ujya musi nanje kumusaba ikigongwe Goreti, gusa bica bihurirana nuko nsanze mama w'iwawe aheje kumukubita Goreti nye. Ngo? Mama wawe aramukubita Goreti. Ca we, nico gituma yanakwirukanye muhira, urumva? Aha nuko uko nukuri ndiko ndakubwira. Ubwo n'ubusutwa gusa, ubu mwe muragenda muvugavuga ibintu bitanabaraba. Ego, ntibindaba, urya n'umugore w'iwawe, gusa nanjye n'umugenzi w'iwanje. None ari mugenzi wawe. Birambabaza kumubona ingene Goreta abayeho nuko ngenda muzi mama wawe aramuturubika sana, mama wawe aramufashe nabi, aramufashe nabi. Uko nuko kurire ndiko ndakubwira, gusa wowe uragenda umukonse mama wawe areke kumufata nabi Goreta. Goreta kandi aracari umwana mutoya. Aracari. Ivyo navuze ni ivyo kweri, gusa nyimba wawe uri umuntu wumva wumvise, mama wawe kweri ntamufashe neza Goreta, ntamufashe neza. Ivyo rero niwibona ko utajewe tubana mu nzu. Iyo sinzi yoba biguhishije ko naramuhanuye umunsi umwe abikubwiye. Arambwiye ngo ntiyoteranya ngo nyina ngo n'umuhungu, ari ibintu vy'uko oa. Gusa jewe nk'umugenzi navuze ati nzokurondera ndabikubwiye, kuko Goreti ntabayeho neza hajyana. Ndarusha nyene. Benga wiriwe mubiri. Ntavyo niriwemo. Cyangwa wiriwe uryamye uragwaye kumengo ncangamutse neza mu maso. Ntabwo ndwaye. Sungura we kumego ntuhari uri mu biki we? Nayinzire nyene ngaho umuntu nari mpojeje ndamurikiye ngaha. Ah, none ntaraza. Ah, amakuru y'iminsi? Meza gusa nawe ndabona c'est pas mal eh. Je vois que ta vie c'est pas mal, tu vas me donner ton numéro. Nta bindi byo, nta bindi woba ushaka. Usigaye upenda igikweri n'amarori wakubise. Ntiyataje ushaka none. Ni sawa kweli Burandine, je ndiposhereje ngaha kweli. Niwo muntu urindiriye ahubwo si ubu ndakubonye ndagukeneye. Unkeneye? Ego, nari ndagukeneye kweri, nari nshashaye kukubona. Hari ibintu biba hajya mu rugo iwanyu je bitaryohera kweri. Ibintu nyabaki? Ibintu biba kuri Goreti. Kuri Goreti? Nawe Goreti nabayeho neza muhira si sawa? Aca abayeho neza. Goreti zigiye zitumutunze neza fresh. Ngira nuvyo wobuze mama wawe aramuturubika. Ngira nivyo amaze kukubwira. Nivyo amaze kumbwira. No kuzana araje sanga ariko aramukubita. Kubera iki mama wawe ameze kurya? Rega urya ni umukazara wiwiwe, akwiriye kumufata Ivyo neza. nakubwira, iyo umwana agize amakosa uramuhana. Nta makosa. Umuvyeyi agukunda araguhana. Aya mama wawe nawe ararengeje. Wowe ushobora kuba waraje ugashika mu bintu utabonye ingene byatanguye, ukabona bashite bamukubita. Sungu. Umenye ingene byatanguye. Apana, ibintu nyimba yari afise amakosa vyari kumvikana. Ariko aramuhora ngo umuceri ntiyawuhindukije. Uraraba ko ugende ubimubwire mukuru wawe. Harya Goreti ntabayeho neza, ntabayeho neza. Ndibaza bidigara afise telefone, wampa nimero yiwe ya telefone ye. Ukeneye nimero ya telefone ya Bidiga? Nkeneye nimero yiwe kweri. Wa nawe Bidiga ushaka muyaga ibiki? Je nta bindi nshaka kumuyagira, n'ibijya nyene nakubwiye. We gusa icakora wampa nimero yiwe ya telefone nimba ayifise. Bidiga wonyene, Bidiga na ni telefone y'ikijuwe yigeze atunga, uriko urumva? Na carte SIM afise n'umufuniko w'ibateri nawe afise, uriko urumva? Ama yotunga telefone ayikuye? Uwo muntu ahembwa 2000 ku munsi, telefone yaca ayigura ngaha? Ahubwo wewe nimba ufise nimero ya telefone ahubwo yiyemeze kurondera. Oya, reka turekane Septan n'ivyo. con. Umviriza, kwa turekane kwanza n'ivyo. Oya, genda umaye yasiga telefone kandi nimero. Nzoyigura none turi kumwe. Ndibaza dimashe abahari ntabwo yaba agiye gukora. Oya, Bidiga rekana nawe wewe. Bwira kwanza je ndamukeneye cane. Dimanche bahari. Dimashe abahari, urumva nzoca nza kumuraba dimashe. Bani nakanimero ni Septan con. Nzoyiguha sungu. None wowe ufise ingorane, je ndi ngaha. Mani we rero wewe n'akazi kawe Bidiga kweri uremera kweri ukamukoresha kurya nyene ata wasiwasi nini? Mani, mbe ndakubwire mani, mbirizi je kwanza icya mbere kwanza ndafise amahera, urumva? Rega nanje n'umusitari mani, mwishiki kuzana ibintu byinshi. Ivyo vy'ubusitari ni ivy'iwawe, urumva? Je icya mbere ndafise amahera, ndiyemera. Hama ivyo kumbwira ngo Brandine ngo yagiye na Bidiga, je sindagutahura, man. Ega man, wewe ikintu udatahura, man, we kugene sanzwe nzi kujya ukunda ujya mu demu wawe, ndamaze kubabona kandi we kumukunda cyane. Man, mve ndakubwira, jewe Brandine ndamukunda, urumva, kandi cyane, man, urumva. Niyo mpamvu rero ivyo uriko urambwira, man, ntibisona mu mutwe. Bidiga nta mudemu yonye no kwanza Bidiga kwanza afise iki? None we ubona wowe ko ubwenge we bwadegeye, wewe n'akazi kawe. None man, utanguye kuntuka, man. Oya, je sizi kuvuga, uriko ndakumvisha neza ko Bidiga agomba gutwara umugore mbwa wumva. Icerekana cya mbere ko ndagukunda, ndize nza kukwibira akabanga. Sawa, mureke mutware, mureka mutware, kuko abademu ni benshi. Umva, abakobwa ni benshi, kandi ndazi ko nazobura umukobwa wo gukunda, wo kubana nawe, ndemo gusohokana sinzomubura wewe. Ikijuju, umugani wa bijebejebe nyene nivyo yivugiye. Imana, imva ndakubwira. Mbe urazi ko so wawe yari kamanika yatugiriye isomani, yewe nawe arasarisha nawe arahara kwera. Ahubwo man, umve. Uranyibukije. Ndakwibwije ibiki we nawe? Jewe ivyo yambwiye ukuntu akazosanga tuzanye nawe hamwe n'urya mbetsi wa mugenzi wawe bijebejebe. Ah, jewe walayi, azogira azontora mu muryango, azonkuramo. Wewe rero ko nova mu muryango kubera wewe, najya jama wende. Basi ubwo munyirukane iwanyu. Yego, ndakwirukanye. We, ndabona yuko nagenda kuzana ari urutafari ndarugutera mu mutwe. We nzokureka amahebwe, basi ubyiboneye, basi nawe. Ntavyo nkeneye, ntavyo nshaka, basi. Nje nufate nabi man. Bimwe. Nje n'umustar, nje ndijana. Ugomba kumfata nabi, man. Nje n'umustar, man. Ejo bundi wokwicuza ivyo mbwiye ibyo ari byo. Wovyicuza. Ushatse wokwitwara buhoro. Sawa. Urazi ikintu gitumye ndaguhamagara? Jewe maze iminsi ntaha, urazi ko nitahira ku mugoroba. Maze iminsi ntaha, ngere muhira ngasanga Gorete yahindutse, yavyimvye angana uko. Kandi amubwiye ntanyishyura neza. Ya, ibaze umuntu naryama mu mugongo, ibaze uwo muntu. Jewe ndiko ndabona Gorete mwino minsi yahindutse, ameze ukuntu umengo aba mu buzima atishimiyemwo. Tishimiye gute? Kubera urumva ukuntu je mba mbona ukuntu. Kuraba neza mwana nje, ngira harya ngo ibintu byagenze neza muri iyi minsi, naho arubwo ariko yahora. Niko yahora. None biba bigenze neza umuntu ataramvugiye? Eh. Eh? Eh. Biba vyagenze neza gute kandi atamvugisha? Bazi impamvu birashobora kuba byagenze neza, kubera ko hariho umugore yari mu gasamo yinuba umugabo wiwe. Nanasha nyinuba jewe. Ahubwo hamwe anakumvise hariyo ugiseruka, aca amenya ko yuko wamaze kuza akanukigwa kugeza harya rero yaguhutse. Umva rero, kubera yoba yasamye rero Yego, uramunukira yandi, hazogera n'igihe ahubwo urare hasi nawe arare ku gitanda. Ngo zirazana, ndare hasi nawe arare he? Ego, kuko nawe siwe. None akabimbarira. Abikubwira gute mpaka igihe giheze? Aho naho adahuze kwambara impuzu yawe, nawe ugasanga nimba ahuze kwambara impuzu ziwawe, iziwiwe akazizira, ugasanga yambara rwawe cyangwa ngo ajye njya umusigiye, wewe ukarya wenyene, nawe bijya wasigaje akaba ari byo acarya. Aho rero siwe mutaho. Rero ndikwegeye. Oya, siwe wikwegeye, niko bimeze. Ubwo no kuvyihangana nyene, biba byose ukavyakira uko nyene uko ubibona, nta rugo ariko yahora. Nta kundi, nzopfa kubye. Mbe ari hehe? Ari ngaho. Ndamurabi. Nibyo warumpamagariye none? Ico conyene gusa nico nagenda kubaje kubera mbona umengo. Wapi? Oya, sinaco ndiko kugurisha, ariko sinataco kugurisha. Mama be, mbe uzosubira Bujumbura ryari? Chéri, je nta mipango mfise yo gusubira i Bujumbura. Amashuri narahejeje, ubu tundi ino, kandi nshaka kugumana nawe wewe, nshaka umwanya wose tugume tubonana. Ebe, nivyo kweli, kandi ivyo nunze nivyo kweli. Mais tu yesi mba nkeneye kuzuza kubonanira ino, mbashaka hariya Abuja kuba niba bimeze neza. Kubera iki? None be wamaze kubona bamaze kutubwira ibintu byaba, bamaze kumbwira yuko bidiga. Musigaye musohokana. Ejo bazokubwira yuko je turiko Oya. turasohokana n'uwundi. Oya chéri, je nubwo bazobimbwira nzobirengako. Oya. Ndagukunda. Abantu bino basusa je mbashaka tugende hariya. None shu Twinjoy. none ivyantwaye hariya i Bujumbura ko nabihejeje, mva noguma i Bujumbura nkoreye iki? Oya, none hari ingorane none. Oya shu, jewe kweri nshaka kuguma ino, niho nona kubana n'umwanya munini. Oya, na hariya twobitegura. Oya aha. Ebe we muri iyi minsi wapi kwe mbona kandi si fresh. Chéri, ndakubona. Wa umbona vyaye Ahubwo ko we ni uba uri bize, sinzi. Wapi, je ndaboneka so nyine mpora ndagufona hapi nyine, nawe uravyumva uri ukakimbwira ngo iyo nko muri iyo kipe urumva kandi si vyiza. Ngiye kubiheba, chéri wanje. Ko ukamara afi 2 semaines utambona n'ukuri kumara chéri wanje. Nanjye ntabwo aba ari jewe. Canke wamaze kuronka undi muchéri? Nta muchéri noronka aruta wewe. Aje. Nabikora. Do you love me? Ntawe noronka kweri asumba wewe. Oya, usanga wamuronse. Oya, ntawe kweri. Oya. Nukuri. Mama chéri, burya hirya ico naje kurondera ngaha nagwamagaye ngaha nyene kugira hari ivyo mfise tuvugana. Ivyo mfise tuvugana? Ganiriza no. Chéri, urazi je ndagukunda. Ya, ndabizi, kandi nanje ndagukunda. Ico nico ca mbere, hama ica kabiri be je ndifuza yuko twokubakana tukabana. So nyene mu minsi iri imbere turi mu myiteguro, urumva. Ariko bébé, je ari ikintu kitagenda neza. Hari umuntu aje kumbwira yuko bébé we musigaye musohokana na Bidiga. Chéri, ati? Je yaje kumbwira aje muhira. Sohokana na Bidiga jewe? No chéri, oya, nukuri, oya, we muntu yabeshe. Yabeshe? None umbwira yukubeshera gute none ko atari yasaze? Bidiga, jewe nsohokana na Bidiga? Oya, nukuri chéri. Gusa abantu baradufuhira bumva ko je nawe dukundana. Hamwe be azi no kundondera muhira akabimbwira. Chéri, je sinumva ko ari uwo muntu yoja kunteranya je nawe. Je nta Bidiga twosohokana. Basi. Urabizi wowe. Umve, basi ndakubwira, mbere akubwira, mbwira ikintu kimwe, mbwira ikintu Bidiga basaguha je ntaguha, mbwira ndakironde ndakiguhe kugira je gaje ndagukunda bébé. Oya, nukuri, reka kwiyumvira ivyo. Je Bidiga ntitwosohokana, kandi ndagusavye rero kunyiyumvira kuko je Bidiga ni umugabo w'umugenzi je gusa, ntabwo twogenda. Bisigura ko noba nshaka kumutwara umugabo Goreti? Ntavyo nokora nukuri. Gusa urankunda? Ndagukunda kandi cane. Kiss me. Ugusoma gusa ivyo ushaka hama naye ndagukumbuye. Chéri. Hariho ukuntu wowe ukunda kwigira byiza. Oya chéri, jewe chéri, je muri iyi minsi sigaye ndakurota sana. Ega wowe kutabizi twebwe kandi benshi baza ni blague, ndi serious. Uhora urota ndiko ndagira iki? Manda kurota wasanga rero nakufumbatiye, wasanga nafumbatiye umusego. Ba mwana wa kera, asha ndakubonye, nari ndanagukeneye. Ubwo wumva amakuru y'iminsi none? Ameza. Ni ukuri nashaka umbarire umukobwa wanje mupfikije, ko nzi ko atekereza agashahu, umuhora iki? Nukuri ndakwibariye. None ngo hari icyo dupfa jewe nawe? Yego. Reka. Ni ukuri atama ariko ararira, umwana wanje yaheze, yaheze, ntiworaba, aguma ashira agenda. Kandi n'ukuri naramubajije, umugabo we nta ngorane bafitaniye. Ngafitanye ikibazo na jewe rero? Yego, ni ukuri nk'umubyeyi nkanje ntashaka umbwire umuhora iki, mupfiki, nirihe kosa yoba yaragukoreye? None nimba yarakubariye, kubera ko atakubwiye n'ico noba ndamuhora? Ara ntacazi nawe nyene. Ntacazi? Yeka, nukuri. Yego, kabisa. Aha naguma niyumvira ntegura kuza kugira ngo tuyage nk'abavyeyi, umbwire ikosa yoba yarakosheje ndamuhane, ndacamufise hajya ndanamuhanura. N'ubu rero uramuhana? Yakoze iki gahimba? Yakoze iki? Eh. Byakora birabura. Mbarira, nukuri mbarira. Ndakubarira ibiki? Uramubaza kurya yakubwiye n'ibindi, umubaze ico yoba yarakosheje hama akubwira. Nta kindi yambwiye, yambwiye ko atazi ico amuhora, atazi ico umuhora na bugingo n'ubu. Ico nzi ni uko atekereza urya mwana. Umviriza ndakubwire, nimba nawe atabikubariye, Eka nukuri. jewe mu rugo rw'iwanje, ndabikubwire neza uvyumve, nta ngumba nigera ntunga. Uvuze? Mvuze, ndagusubiriremo, mvuze ati mu rugo rw'iwanje nta ngumba nigera ntunga. Ugomvye kumbwira ko Goreta ari ngumba? Kangahe? Umwana w'iwanje Goreti bamaranye wanje. Umvirize ndakubwire, umwana w'iwanje bamaranye umwaka n'amezi ngira 6, mba atari imyaka 2, niyikoroka se ndayibona. Ndakubwire Sawa. Gabamo mu muryango wacu, mu muryango wo kwa se, nta ngumba iriyo. None nimba atayihari nawe, ko nzi ukuze, eh? Ubu nanje uwanje yozi iwawe, eh? Wibaza utarose uwo mwuzukuru, wibaza ko nawe woreka kuvuga? Jewe iwanje nta kindi dupfa n'umukobwa wawe, nshaka umwuzukuru, nta bindi, kuko ivyo mbaho babisize, nta kibivuruga gihari. Nshaka rero ikivuruga bijya bintu. Urabibaza umuhungu wawe. Ndabibaza umuhungu Kuko w'iwanje. niwe mugabo. Umugore burya ameze nk'umurima, ico uteye yo nico kimera. Bararira, umenya yuko bikora bihuye. Erega turamumuremera, mugana we ntiyakira. Erega umurima wiwe ntiwakira, turateragira mugana ntidusoroma. Ndatekanye ko numvise ari ivyo, nagira ngo nayandi mabwa yoba yarakoze. Wagira nibi- None Genda umutware kwa muganga, upimishe urabe ko yuko adafise ikibazo, hanyuma umunzanire. Gendeyo muri kumwe n'umukobwa wawe bisaba kubisa. Ibyo nakubwiye none wowe warabikoze uko nabikubariye wewe. Gusa nakubwiye yuko ntagire umuntu n'umwe azobibwira, ariko wabishiriye nyoko wawe hariya, nawe wabibwiye. Uremeje neza ko ata muntu n'umwe wewe wabibwiye wewe? Ntawe wibuka. Wese nakubwiye ko nta muntu n'umwe nkeneye ko yuko ashobora kumenya ikintu na kimwe cyo ngaha, mugasanze wabyikoreye nyoko wawe. Ma, nari nabwiye mama wanje ubuzima bwanje, nubwiranye. Washimye rero kubimubarira uko ubayeho n'ibyo nkukorera byose, sawa. Kugira abwiye nyoko wawe niko abwiye n'abandi. Oya. Vyaha. Basi ndagusabye umbabarire mama wanje. Ma, mbabarira. Nkeneye ko yuko ashobora kubimenya, ariko unyinginze mubi, unyinginze mubi. Mama, ma, mbabarira ma. Nakubwiye ko ata muntu n'umwe nkeneye ko yuko ashobora kumenya ikintu na kimwe cyo ngaha. Mama, ntabwo nzongera no kutuma, ndakwinginze ba. Nzongera wena sinakubwiye. ngaha muri uru rugo.